A very good morning, Sanvusela sanamukela lamhla ehlelweni. It's a beautiful Friday morning, the 1st of September 2023. Lenivuselako ngulungelele magagola sithemba ukuthi ninebusuku lobuhle. Siyabonga kakhulu somdala usiphephisile kwade kwafika lilanga la namuhla. Sicala yona impela somvo siyanamukela lamhla ehlelweni. Kukukhumbuta ukuthi you can also watch the show on YouTube, likhasi lethu ngu-Eswatini TV. Lamhla kungulesihlanu, uyati ukuthi njalo ngabo lesihlanu sihlala sikhuluma tona tindzaba temthelo. We'll be joined by ERS Communications Director Vusi Dlamini. Last Friday on the show na Vusi we talked about temporary importation of goods, and this week sidabe sikhuluma nge-importation of motor vehicles from outside SACU. Inhloso ke ye-topic yalamuhla kusita ema-clients IRS lafuna kuthenga timoto ngaphandle kwesifundza saka-SADC ngokuthi akhone kutilungiselela ngekubhadalwa kwemthelo and other measures nje before they import motor vehicles. And also be joined by Eswatini Water Corporation Services Nomahlubi Matiwane, who is down at the trade fair with my colleague Sfiso Nxumalo. Njengoba takhumbula ukuthi lomuhla iyavulwa i-trade fair ekuyawude ivalwe mhla ka-10 September. Yena ke utabe akhuluma ngemkhankaso wale nkampani i-Water Makes It Possible campaign, which is a continuation of EWSC's Phumedelezini initiative, which was established in 2019. Phumedelezini ke ikhutsata sive samaswati ukuthi sisebenzise tindlela tebuchwephesha kubhadala ema-bills abo. Sifiso ke Nxumalo is down at the trade fair, utabe ama-interviewela khona Nomahlubi Matiwane just after Vusi's interview. And of course, it's a Friday, we'll also be joined by our sports journalist Fabrice Musonera, lotabe asitekela kabanti ngatoti imidlalo leti tawube tenteka kule weekend. Kumanje asisibukele thamba embili kumaphephandzaba etfu. Right, sibuka i-Times of Eswatini lomhla kungilesihlanu. King receives gifts and 2.4 million emalangeni contributions for umhlanga. Kuletinye thamba embili, 6 family members die after drinking siwasho. 2 children among victims of night prayer tragedy, 25 other Zion church members admitted. More on that story on page 4. Kuletinye thamba embili, concerns over kumbis owned by candidates hired by EPC. Nasibuka tona tindzaba tesiphepho, 18 schools, 233 homes damaged. Confirmed UNESWA graduation returns after 4 years. Sibuka temidlalo kuyo i-Times of Eswatini, top refs fail fitness test ahead of new Premier League season. Kuletinye lethamba embili, ambulances locked out of Trade Fair Cup. Kanti ke nasibuka tangephandle, Mbappe is ready for new deal. Nasibuka letinye lethamba embili kutemidlalo, Kings Golf Cup pre-qualifier, 50,000 is up for grabs. It's four minutes after six. Tabahlelo emakethe nasibuya sithatha tindzaba tetfu teSiswati. Umsakato wetitfombe iEswatini TV utibophelele kuhlonipha nekulandzela umgomo wetekusakata loweluswe libandla letekuchumana eveni. Ngephansi kwalomgomo sitimisele kusakata tindzaba letenteka ngaleso sikhatsi, tindzaba letite emagama lacosheme, letitsembekile, letitsintsa tonkhe tinhlangotsi naletisebaleni. Kusukela kutepolitiki, tetemphilo, tekulima, tetinkantolo netemhlaba wonke jikelele, siniletsela tindzaba njengoba tinjalo ngaleso sikhatsi letenteka ngaso. Kanti kulomsakato siphindze sikulethele lonke luhlobo lwetemidlalo, kusuka emidlalweni welibhola letinyawo kuya emidlalweni ledlalelwa ematafuleni kanye naleto letichamuka ngaphandle kwakuleli. Leti tindzaba lowutiletselwa ngumsakato wetitfombe iEswatini TV. Siphindze sinimukele nati tindzaba. Inkosatana Sakhizwe ihole libutfo lembali ngesikhatsi ligeca umhlanga esithitsini eMpeace Farm. Lokhu kulandzela kutsi lona libutfo likhokhwe silo semhlaba esigodlweni eNgabezweni ngalesithathu. Kucala inkosatana Sakhizwe kugeca umhlanga lingakageci lonke lebutfo esidzidzini saseMpisi Farm lapho bekugeca khona imbali leseyiqinile emtimbeni. Kanti kube kuhle njengoba ngemva kwekube kugece inkosatana bese kulandzela wona emacandza engonyama. Ngemuva kwaloko libutfo linikele ngekhatsi esidzidzini. Lalela Mbali. Ingonyama iniphana ngemanti. Bese seningageca. Bathe! Emakhosi ahlale akhutsata imbali kutsi itimisele kute kutsi itawuphuma nemhlanga lomuhle nalokhetsekile. Lokungenta kutsi itive ineligcabho uma seyingena nawo esigodlweni elidzidzini. Libutfo lihambe ngawo lowo mgomo njengoba belitimisele ngangobe lishiye lomkhulu umehluko kulesidzidzi. Inkosatana Sakhizwe litsi umsebenzi wekugeca ube muhle waphindze waba imphumelelo lenkhulu. Itsi lokwehlukile ngemkhosi walonyaka kutsi imbali itawuya nakundiphethe kantsi imeme nesive kutsi singaphutselwa lilanga lelikhulu lawo mkhosi wemhlanga. Kusasa sitawushuca sibuyele siye esigodlweni elidzidzini siyowubika enkhosini ukuthi sesibuye nawo umhlanga emva kwaloko langa lekuphumula. Emva kwaloko-ke bese-ke sesiyagidza silahle umhlanga on the 3rd. Ebese-ke emva kwaloko kuba nale May Day ngale holide sigidze phindze. Bese emva kwaloko imbali itawuchubeka iye kundiphethe on the 6th of September. Kokugcina ngosibonga thini nje kumema sive ngelanga lelikhulu lemkhosi kutsi siphelele khona elidzidzini sivile kutsi indawo nento letibukwako nkosi. Tabe kukuhle kakhulu longa lotawugeja loku utabe atigejele yena utawuva buhlungu kepha angasitfola ku-TV kepha vele nakafuna kubona kona mbamba akete lesigodlweni elidzidzini atawukhona lokubona vele ukuthi hawu siphethe wona lo mhlanga netimfombi netiphume nje hawu siphelele. Ngibika kwetindzabeni ngisandile Makhanya MPC Farm. Tinkulungwane telibutfo lembali lencane tiholwa ngemakhosatana esilo tiphume ngetinkhani kuyawugeca umhlanga kubhamsakhe. Inkosatana lebekadze ihola libutfo ibonge emakhosi ngelitfuba lanikete lona imbali lekuhlanganyela ngalendlela. Lona ngulemnye yemikhosi lemihle naleneminyaka leminengi solo yabakhona njengoba yashiwa ngibo bobabemkhulu belive. Kanti-ke emakhosi solo awabambe njalo emasiko agcugcutela wona emaSwati kokuthi abambelele emasikweni kanye nasemihambeni yelive leSwatini. Ekubeni ingwenyama yemaSwati sikhokhe i-order lethi libutfo lembali lencane alibhekise emabombo kaBhamsakhe. Libutfo livele lanikela ngemandla lalandzela i-order lebuya enkhosini. Liholwa ngemakhosatana esilo libutfo likhombise inshisekelo nenjabulo ngesikhathi liphuma emphakathi eliyengweni. Ngendlela libutfo belijabulile impela futhi abelikathe linemdlandla njengoba belihlabelela kukhomba inshisekelo yalo yekwenta lelitfunye kona kwatiswe ukuthi bese vele liwulambele lomkhosi. Nayifika imbali esitsini, emakhosatana avele ahola libutho ngekucala agece umhlanga. Inkosatana Buhle Betive ibe yokucala kugeca. Kube seke kulandzela inkosatana temave. Kwalandzela inkosatana Nikudumo. Kwase kuba inkosatana Mbilwenhle. Kwaphindze futhi kwase kuba inkosatana Sabusiswa lekube ngiyo levala inkhundla kumazinyane embube ekugeceni wona umhlanga. Indvuna yembali yakaBhamsakhe nayo ingenile ngemuva kwamakhosatana. Kwase kuthi libutho libese linikela ngemandla esidzidzini lageca umhlanga lotawukhona ukuthi usebenziseke njengoba ingwenyama ilithumile ukuthi libuye nemhlanga lomuhle. Inkosatana Buhle Betive seyikhutsate imbali ukuthi ingawalahli emasiko, ichubeke lilondvolote lisiko lemhlanga, yaphindze futhi yabonga nemakhosi ngekuthi bayimbali babe nelitfuba lelifana njengaleli. Ongcacane bongasimakathi ugcine imbali sihambe indlela yethu beyihle kakhulu, besibaningi vele sijabulile ukubabona imbali. Sibonga amakhosi kwekusikhuthata nekugcina lamasiko ethu lakhaya, nephindze ngijabulile kubona nembali itigcabha kakhulu, sijabule kakhulu and siyathemba tochubeka more and more people will come. Sithanda kakhulu ukuhlangana sonke siyimbali, kuhle kakhulu ukubona, siyabonga kakhulu. Indvuna lechuba imbali Sijabuliso Ndzinisa ithi kumcoka ukuthi imbali ifundziswe iphindze futhi iniketwe indlela lengiyo yekugcina lusiko lwemhlanga. Umhlanga lisiko letintombi, kulisiko letintombi kusukela lo mntwana akhula ayintombatana, njengaloku kushiwo nje ukuthi lana ngibhamsakhe lelibutho kusuke kungilelincane lelingeke likhone kuhamba indzawo lenze, lelibese selingena ke ethi esithini lengisona sithutane ngalomnyaka ngoba kushiye ukuthi bhamsakhe ngilesidzithi, bhamsakhe ligama lalelibutho leli lelingilona lila, bese kuthi ke kusuke kufakwa ke lelisiko kusukele emntwaneni. Uyathi nje ukuthi umntwana nangikhulako ngidawungena ngibe ngibhamsakhe, emva kwaloko ngakhulakhula ngativa ngibheke emntombini sengiyawuthatha ke kuba ke intombi sibili, sewuyahamba ke embisifama. Imbali seyibonge emakhosi ngekuyinika litfuba lekuhlanganyela ndzawonye bayimbali. Lo mkhosi lona usita kakhulu siyimbali, cause uyasita ukuthi sichubeke sitigcine njengoba sihlezi sitigcinile. Baningi insha ihambile yethwele into lewanalo, but thina kuyasita, kuyasi-encourage as insha ukuthi sichubeke sitigcine. Nami ngijabule kakhulu ukuthi sibuye umkhosi wemhlanga, njengoba nje sibonile le nomnyaka lophelile ukuthi i-COVID isihlukubete kakhulu, asikakhoni ukuthi kahle nathi sitojabulisa. Nami ngiyajabula ukuthi nje ngilana sitholile emateki tikipa onke nema-raincoat, sijabule kakhulu shem, sithi bayethe wena abaphakathi. Ngithanda-ke kubonga umkhosi wemhlanga nebukhosi bonke lobusilethele lo mkhosi wemhlanga. Siyabonga kakhulu, siyajabula kuhlangana simantombatane ngoba siyakhona ukuthi uyasisita kakhulu ukuthi sikhone ukukhuluma kahle tindzaba temantombazane, njengoba ngithatha njengeliguma nje lana cause siyakhona ukuthi sibambisane konke lesikwentako. Lokhu kuyasisita simantombatane, siyagcabha ngebuthophi bethu noma vele simatshitshi ngeside lana singasimatshitshi. Siyabonga Nkosi ukuthi usilethele, uyasinakekela, siphilile njengoba nisibona nabadala ekhaya, ngicabanga ukuthi bayajabula kubona abamfaba baphilile. And sibonge kakhulu ukuthi kuzokhomba ukuthi uyasibonelela. Nayo siphethe amanti lahlobile, asinathi amanti nawo bengikuphi. Inkosi iyayithanda imbali yayo. Bayethe wena waphakathi. Libutho libe selibuyela emuva lapho ligobe khona emadvolo. Liyawuphumula kute kutsi litawunikela endleleni libuyele emuva esigodlweni eLudzidzini linemdlandla ngalwesihlanu. Esigodlweni eLudzidzini libutfo libhekwe kutsi lilungiselele emalanga lamabili letako lekulanga lapho khona imbali itawuchitha noma ilahle wona umhlanga embi kwemakhosi, kanti-ke lelinye lilanga lelibhekwe ukuthi lilungiselelwe ngiyo imbali ngilo lilanga lapho imbali itawugitha khona embi kwemakhosi kanye netivakashi naso sonke sive seSwatini. Etindzabeni kubika Pholile Maziya eLuyengo. Imvuna yelitiko letekwatisa iNkosatana Sikhanyiso ithi bochwephesha kutesayensi bamcoka kakhulu entfutfukweni yelive. Imvuna beyikhuluma ngesikhathi ihlonipha emaSwati lamatsatfu ladlale indzima lebonakalako kutfutfukisa tinhlangotsi letahlukene tekucubungula netesayensi lapha eveni kute tibambe lizinga lemhlaba. Litiko letekwatisa litsi tekucubungula netesayensi tingumgogodla wentfutfuko yelive. Kungaleso sizatfu-ke indvuna yetiko letekwatisa tekuchumana netebuchwephesha Her Royal Highness Nkosatana Sikhanyiso imelwe lisekela lamabhalane lomkhulu kuleli tiko Macanjana Motha ahloniphe Nozizwe Mlela Zulu, Mvila Wempi Dlamini kanye nadokotela Stanley Maphosa ngekudlala indzima lebonakalako kute kucubungula netesayensi lapha eveni, pheceleti transformational leaders. Labaholi labatsatfu bahlonishwa ngaphansi kwenhlangano yabochwephesha kutesayensi lapha eveni, i-The Kingdom of Eswatini Academy of Sciences, KIAS. Congratulations to Queen Nozizwe Mulela Zulu. And congratulations again goes to Mr. Mvilawempi Dlamini. Dr. Stanley Maphosa, you are ambassadors of the Academy and the National System of Innovation in Eswatini. Laba labahlonishiwe batibongele bacinisekisa kutimisela kwabo kute live lichubeke litfutfuke kutesayensi, kantsi Mvilawempi Dlamini yena bekamelwe nguThulani Fakudze. Science and technology is very important for us, our lives as a whole. And if I say our lives, it's all the way from birth, school, all the way to the university, tertiary, and even in the workplace, our industries. His passion for youth participation in the activities and the work of the commission. And he's demonstrated that in many aspects. I thrive in seeing young people participate in some of these areas. Secondly, I thrive to see women participating in some of these areas. Indvuna-ke ibaniketile nemsebenti wekutfutfukisa tesayensi eveni kute live laseSwatini nalo libambe emazinga emhlaba kutesayensi nekucubungula kutfutfuke umnotfo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkel Khoza nasikhumbuzo Dlamini eMbabane. Imvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza ikhutsata abalimi kanye netinhlangano tekulima kutsi ababambisane kute live litokuba nekudla lokwanele kute lingaphatamiseki nanoma sekufika somiso sa-El Nino lesihlongotwako kutsi kungenteka sihlasele. Imvuna beyikhuluma elilimeni lebalimi labangephansi kwenkhundla yaseMhlambanyathi. Indvuna yetekulima Jabulani Mabuza itsi kusebentisa tekulima tesimanjemanje, smart climate agriculture, kungasita kulwa nesomiso. Indvuna bekatsi imelelwe ngumabhalane lomkhulu lelitiko Sydney Simelane. Indvuna iyagcizelela kutsi asibe nendlela yekusebentisa le smart agriculture, smart climate agriculture, lesikhombisa ukuthi sitawukhona ukuthi siphile singafiki esigabeni lapho khona seseswele kudla njengelive lemaSwati. Umcondzisi wenhlangano lesambulo lesetinhlangano tekonga tebalimi i-Africa Cooperative Action Trust, i-ACAT, Enoch Dlamini, utsi kubhaliswa kwaletinhlangano kuyasita kutsi titfutfuke. Loku ingcayizivela eMhlambanyathi ngilokuthi letinhlangano angithi tonke leleticaliwe lelete tongako tiphindze tibolekise, kuphindze kube nemakomidi lokuthiwa dambulelo leletakhiwa kuletinhlangano kokuthi nangabe sekubita ukuthi khona fanele sasikhulumele sonke siyawubuka esambulelweni. Lokhulumela tinhlangano tekonga tekulima enkundleni eMhlambanyathi Lindiwe Zwane ukhuluma ngebumcoka bekuthi bantu labasha kanye nabomake batimbandzakanye netinhlangano tekonga. Sifike safundziswa ukuthi nawonga kuyakusita, kukusitela likusasa ukuthi umndeni wakho ube ngulophilile. Lakuleli ngemnyaka wa-2015-2016 lahlaselwa somiso lesashiya lokungenani imfuyo lelinganiselwe etinkulungwaneni letingema-80 tifile. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, kanti titfombe litfolakele etiko letekulima ehlangotsini letekuchumana. Litiko letemcebo waphansi nemandla lecwayisa sive kutsi umbiko logijima etinkhundleni tekuchumana lotsi intsengo yapetroli yehle nga-1 emalangeni 50 cents bese intsengo ya-diesel na-paraffin itawehla nga-50 cents mhla lulunye enyangeni letako awusilonani liciniso. Litiko letasekhaya litsi kulombiko kufojwe kwasetjentiswa isignature yamabhalane lomkhulu etiko Dorcas Dlamini. Litiko licwayisa sive ngemkhuba lomubi wekuhambisa imibiko lengasilo liciniso kusetjentiswe nema-signatures alabatsintsekako. Litiko litawusatisa sive likhiphe umbiko longiwo nakukhona lokutsintsa kwehla noma kukhuphuka kwentsengo yapetroli na-diesel. Lo mbiko uphuma kumabhalane lomkhulu etiko letemcebo waphansi nemandla Dorcas Dlamini. Umphathi welibandla leliphunga tehlakalo Russell Dlamini utsi kuze mafutane hulumende netinhlangothi letitsintsekako batawucedza luhlaka lokuhlangabetana nekumelana nesomiso sa-El Nino lesingahle sishaye live noma-ke sifike eveni. Dlamini utsi balungele ngato tonkhe tindlela kufaka ekhatsi nekubeka timali kubhekana nalesehlakalo. Dlamini bekacocisana nebetindzaba ngekutsi sebahambe kanganani nemalungiselelo ekubhekana nalesomiso netiphepho letingachamuka. Ngetulu-ke kwale drought preparedness plan, sinayo le tropical cyclone readiness plan leyasukumiswa nguye umhlonishwa DPM eminyakeni mhlawumbe ne-half lowengqile. Nayo leyo has been updated ngalokho ukuthi-ke vele kufuna sihlale silungele kuko konke. Siyati kwekuthi nitawukhumbula ukuthi nathi nje tangoma telitulu kungenteka kube nesomiso, akusho ukuthi ngeke lisana kwasanhlobo, kusho ukuthi litaba lincane litulu linganeliseki kahle kulima noma i-agriculture. Awu etimalini nabakithi siyathi kwekuthi live selihambe step forward kwekuthi kube khona leli kubeka eceleni likubekele tona tehlakalo, kepha-ke tehlakalo kuya ngokuthi singakanani ngabukhulu, uyakhona yini uhulumende kuhlangabetana nato tonke leto tidzingo. Nekwekuthi-ke nangabe sesisikhulu kakhulu, kuyavela nje kule plan kwekuthi uhulumende uyasebenze abambisane nema-stakeholders lafana nako nema-development partners nema-donors kubambisana nalokho, nokwekuthi-ke tinyathelo tiphi langatitsatsa uhulumende ukuze kwekuthi kube nemali leyenele yetehlakalo. Eminyakeni lemine leyengcile, esibhedlela saka-Luke Commission sasukumisa luhlangothi lolwatiwa ngekutsi i-Snake Bite Treatment Unit lolwasukumiselwa kutsi lunake labalunywe tinyoka. Esibhedlela sikhokhe umbiko wekusebenta kwaloluhlangothi kusukela lucale kusebenta. Umcondzisi walesibhedlela Echo van der Wal utsi ngemnyaka wa-2019 batfola umntfwana loneminyaka lesitfupha lobekalunywe inyoka yelihlobo lwe-Black Mamba lowaletfwa kulesibhedlela. Ngaleso sikhatsi lesibhedlela besite imibhedze ehlangotsini lwaka-ICU, lokwenta kutsi ngemuva kwama-awa langu-36 agcina sishiyile emhlabeni aselashwa. Ngaleso sizatfu lesibhedlela sabona bumcoka bekungeta lemibhedze leyase yangetwa yate yaba ngema-50. Van der Wal utsi sebalaphe labangema-500 labalunywe tinyoka kusukela lube khona lolu hlangothi kule minyaka lemine leyengcile. Utsi nanome kute kahle anti-venom yekusita labalunywe inyoka, bayacinisekisa kutsi basebenta ngalabanako bente konke lokusemandleni kulapha labalunywe tinyoka ngekusebentisana. Kulomnyaka losetulu lesibhedlela silaphe labangema-205 labalunywe tinyoka, lokusibalo lesisetulu solo lucale kusebenta loluhlangothi. Kulesibalo lesi 62% ngulabaletfwe kaLuke Commission bachamuka kuletinye tibhedlela. Van der Walt ubonge nenhlangano yeSwatini Anti-Venom Foundation ngekusebenzisana lokuhle. Ngekusebenzisana kwalaba lababili sekuneli-oda lelisha lelilethayo nale anti-venom lapha eveni. Mhla tinge-22 enyangeni lesetulu lesibhedlela semukele li-oda le-anti-venom lenge-200. Kulombiko lesibhedlela sicele sive kutsi loyo lolunywe yinyoka aphuthunyiswe esibhedlela atotfola lusito loluphuthumako. Libandla letelikhetfo nemincele selicale imihlangano sikolwa lapho lifundzisa khona labo labakhetsiwe esigabeni selilunga lephalamende nendvuna yenkhundla labayokhetfwa kuyawuba bucopho kanye nabogalajane ngendlela lekufanele bakhankase ngayo. Lokuvetwe umchumanisi kuleli bandla Mbonisi Bhembe nakachaza ngekutsi sigaba selikhetfo sesikuphi. Libandla letelukhetfo nemincele lithi kumcoka kwekutsi kusayiwa elukhethweni lolukhulu sivele silungenele lukhetfo siyati ngalokuphelele imigomo nemitsetfo lefanele ilandzelwe kusakhankaswa. Libandla lifuna kuvetela emalunga lawo tabe akhankasa kokuthi kukhankasa kona kuyini, kukhankaswa kanjani, ngitiphi tindzaba letingito lesingatiteka nasibuka yona indzaba yekukhankasa njengaloku live solo liphokophele ukuthi lifuna kuthuthuka. Elukhethweni siyagcizelela ukuthi akusiyo indzaba yekuthi sifuna kuyogcumsela i-ballot paper eboxini, kepha sifuna kutfola umuntfu lotasisita kubona ukuthi nasichubeka njalo siya phambili ngumuphi umcondvo lesingawutsenga kulena lekhona. Ngakho-ke labantfu labatabe bahlephulelana le micondvo kufuna ukuthi nanabo batilungiselele. Ngiwo-ke lamalungiselelo lapho khona sitawube sibakhombisa tindzawo letiningi lapho uhulumende abeka khona information nobe imininingwane yakhe ngendzaba yokusebenta, uhulumende uyini, kusebenta kwakhe kunjani, kute ukuthi umuntu nasekakhona nobe nasekakhethiwe esigabeni sesibili akhone kuyosebenza. Lelibandla litsi sonke sive lesitsintsekako sitawufundziswa kuto tonkhe tifundza takuleli. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunavuma inkhosi Ndzinisa eNkhanini. Kwetemidlalo, licembu le-Young Buffaloes labomake likhale phansi emdlalweni walo wekucala emidlalo ye-COSAFA Women CAF Champions League qualifiers ngemagoli 2-1 ngesikhatsi litfolana itulu ne-Costa do Sol laseveni laseMozambique. Emdlalweni lodlalelwe enkhundleni ye-Sugar Ray Xulu edolobheni eThekwini. I-Buffaloes ingaphansi kwa-Group C kanye nayo i-Costa do Sol, iMamelodi Sundowns Ladies yaseNingizimu Afrika kanye ne-Olympic de Moroni yaseComoros. Licembu le-Young Buffaloes labomake likhale phansi lapho belitholene etulu nelicembu le-Costa do Sol laseveni laseMozambique emdlalweni wangaphansi kwa-Group C emdlalweni we-COSAFA Champions League qualifiers emdlalweni lodlalelwe enkhundleni ye-Sugar Ray Xulu eveni laseNingizimu Afrika eThekwini. I-Costa do Sol ikhombe kutimisela-ke esigabeni sekucala umdlalo usuka nje ngesikhatsi ishaya ligoli lekucala lelishaywe nguJaneiro ngemva kwemizuzu lesithupha umdlalo udlaliwe. Ibuyile-ke i-Costa do Sol yathola iphenathi ngemva kwemizuzu leli-18 leshaywe nguPonda Ja. Singakapheli-ke isigaba sekucala i-Buffaloes ithole igoli lekucala lelishaywe nguTenanile Ngcamphalala. Sigaba-ke sekucala saphela i-Costa do Sol ihamba embili ngamagoli 2-1. Sigaba sesibili-ke i-Buffaloes ikhombe kubuya ngemandla nelulaka kodwa-ke ayikakhonani kuthola ligoli lekulinganisa. Umdlalo waphela i-Costa do Sol ihamba embili ngamagoli 2-1. I-Buffaloes ingaphansi kwa-Group C kanye neMamelodi Sundowns yaseNingizimu Afrika kanye-ke ne-Olympic de Moroni yaseveni laseComoros. Etindzabeni temidlalo ngeNgiyani Msibi naFabrice Msonera, tithombe titholakele ka-FIFA. Aleto imidlalo sibheka lapho tindzaba tesiswati sitabahlole timakethe nasibuya sikhulumisana naVusi Dlamini no-Communications Director ka-ERS. Tifundvo tanamhla esontfweni betingakacondzani natsi. Hawu mngani, usho ngani? Bekukhulunyelwa bafana kuphela, buka nje bekukhulunywa ngekusoka. Ushiyekile impela mnganami, angikayiva kahle le ndzaba. Phela ngekusoka bobhuti, nanathi bayazivikela kumdlavuza wemlomo wesibeletho. Futhi ukusoka kuyingcenye yetindlela tekuvikela i-HIV eveni. Kanti-ke naye ebhuti masekasokile, uyativikela kumdlavuza wendvuku. Uyabona mngani ngishiyeke mbamba. Uyabona babuya kutofundzisa betempilo, ngitolalela. Lo mlayeto ulethelwa litiko letemphilo. Kuva kabanti, shayela 2030. International Trade Fair. Eswatini TV brings you a trade fair promotion and a double celebration package. 5-minute live interview on location for only 4,600 emalangeni. A live Kusile Breakfast Show interview on location for as low as 3,450 emalangeni. 30 seconds complimentary message for only 12,638 emalangeni 50 cents. 30 seconds commercial advert with a minimum of 20 slots, corporate for only 659 emalangeni 15 cents. Small medium enterprise for only 332 emalangeni 72 cents. Promotion ends on the 30th of September 2023. Welcome back. Sakuvusela nalo sandza kusivulela the show. Today it's a Friday. Yatike ukuthi ngabo Fridays sikhuluma tona tindzaba tekubhadalwa kwemthelo with ERS Communications Director Vusi Dlamini. Last week on Friday sakhuluma nge-temporary importation of goods, and today sizabe sikhuluma nge-importation of motor vehicles from outside sakho. Inhloso ke topic yalamuhla kusita ama-clients a-ERS lafuna kuthenga timoto ngaphandle kwesifundza saka-SADC ukuthi-ke akhone ukutilungiselela ngekubhadala kwemthelo and other measures before they import motor vehicles into the country. He joins me now, Nkosi. Good morning and welcome to the show. Yeah, so kuteka tona tindzaba temthelo solo vele nifuna siwubhadale ngenkhani lo mthelo. But anyway, mhlambe kusivetela nje i-topic yalamuhla ukuthi yini kahle kahle ama requirements from umuntu lotswadi lofuna ukuthenga imoto outside sakho. Asibonge lolu, sibonge kakhulu again kutfola litfuba. I think umuntu utawucala ngekuthi asho ukuthi siyakhumbula ukuthi nasikhuluma ngetekuthengiselana vele silive la kaNgwane siyaye sithi sikuhlukanisa kabili. Kunetimpahla letichamuka from within sakho, kuphindze kube netimpahla letichamuka from outside of sakho. Indzaba yetimoto ke ngilenye indzaba lesati ukuthi labanengi baye bafise kwati kabanti ngayo ngoba baye bafise kuthenga timoto from outside of sakho. Sikhathi lesinengi siyaye sithi leto timoto leto labanye batibita ngema-Dubai. So these are cars that are normally not necessarily from South Africa because siyati ukuthi the biggest manufacturer noma ke the biggest exporter yetimoto kuta eSwatini from within SACU would be South Africa. It's rare to find someone ukuthi imoto mhlawumbe uyithenge kulamanye emave akaSACU. So the most important thing lesifuna ukuthi siku appreciate ukuthi when you are buying goods, motor vehicles specifically from outside of SACU, ema taxes akhona akafanani with the situation when you are buying the car from South Africa, as an example, where the car is originally from South Africa. Lapha ema taxes lokufuna uwabhadale Sithi kwekucala kufuna ubhadale nakulesithi ngama-customs duties, bese ke on top of that so ubhadala i-VAT. That is what makes it different from buying a car nawuyithenga eSouth Africa. Now siyaye bese ke sithi kufuna le moto yakho sithi asesiyilandzele from the time when you are buying it from wherever. Let's make an example, sithi uyithenga from Japan. Now uyithenga from Japan le moto yakho, kusuka kwayo lela uyithenga khona, mhlawumbe asengithi uyithenga ku dealer inland within Japan, and then iyathathwa le moto, iyalayishwa, kwenziwa i-documentation, kwenziwa everything le related to that car ize iyofika emkhunjini laseyilayishwa khona. Kunema-cost lowa experience ako ke noma lowa bhadalako lapho. Sithi onke lama costs lawo kufuna ukuthi ayafakwa in terms of determining in the value of the car before kuchargwe ema-customs duties. So if you imagine it, nangabe kusho ukuthi uthena uyithenga le moto, wayithenga nge, let's say uyithenga nga 10,000 emalangeni, then ke wayincurra other costs before ifike la itawulayishwa khona, ukuthi seyita e-port, because remember again, we don't have a port in Eswatini, ise-South Africa noma ise-Mozambique. Normally people will use South Africa because then it is now within SACU. So lama costs lawo onke utawuthi ngekuthatha le cost yale mpahla le moto, ufake onke lama costs lawo ke, bese ke sengikhathi kutawu determine ukuthi malini ima-customs duties lokufuna uwabhadale, atoba ngamalini. This is before we can then talk about i-VAT. So that is very important. It is then saying now utawungenisa le moto ichamuka from outside of SACU, the crucial thing is that yonke le documentation yakho must be there in terms of requirements. Ngidawuthi kwekucala, before uthi utayithenga le moto, you must have, because you would have identified it, because angithi vele awukho le uyaye wende lokwendako, mhlawumbe you go online, you go into auctions. Labanye they will go into auctions online, bawa bayithole leyo moto labayifunako, then they will have the auction price, which itawusho ukuthi ingumalini when you buy it, which is the documentation that you will need. Now you will then need an import permit. That's very important that you have an import permit before uyithenge le moto yakho, because there is something that the Minister of Finance now working with us, because the import permit issue is by Minister of Finance. They will issue that import permit before you actually can bring the car into the country. So that is very crucial. So I think Nkosi ukhuluma ngema customs duty, ukuthi nicala niyibuke, you pay customs duty and VAT as well. So namhlambe nani calculated, does it also vary according to the type of vehicle that the person is bringing to the country? Yes, definitely. That's why we will not tell you what rate it is in my customs duties, because it depends on the value of the car. And it depends on the type of the motor vehicle basically, because uletha i-sedan nekuletha i-7-seater noma ulethe i-bakkie noma a small truck, the customs duties would vary based on what vehicle it is. Alright. So iminyaka, so nasibuka nje mhlambe manufacturing yale moto, ingabe neminyaka niyawubuka yini ukuthi nibuka ukuthi iba prohibited mangabe seyindlule isikhathi esinganani nje solo yakhiwe? I would not remember top of head, but I know that there is a cutoff in terms of the years. For instance, if you look at today, I think lama rules, government has changed the rules. Could say, I think people will remember ukuthi parliament kwake waya minister wamentiona ukuthi vele sizama kurejista ngayo yonke indlela letimoto that are, I mean, the number of years from vehicles coming from outside of SACU. I think now the maximum, noma ke imoto lesithi siyayithatha from outside of SACU, I think it's a car that is not older than 2013. Okay. So if you look at it, I think it's not, any car that is more than 10 years will not be, because now it's 2023, any motor vehicle le older than 10 years will not be allowed, which is, I think it's an important question, because then it talks to the issue of the permit, because you will not be able to get a permit if the car loyithengako is more than that period, is older than 2013. Whereas Now, okay. Also the rate of ema customs, ema levies. I think that's why maybe I would say we'll come back at some point in time to talk into detail about this issue of levies, because apart from the customs duties, remember the government introduced levies for motor vehicles that are coming from outside of SACU. Now it depends on ukuthi le moto ineminyaka lenganani. All right, because we have less than 2 minutes. Ngifuna kubuta i-question lapha. I think sihlala siwabona mhlambe ama-sites la advertise khona timoto letinsha, but letilimele, letingenele mhlambe ama-car accidents, and labanye abantu baba interested ukutithenga leto timoto leto bete batutilungisela tona. Ingabe kuya-apply vele mhlambe lo mthetho lona ukuthi bayakhona nekutithenga leti moto le? Ngibekise nje bo-England, baya bati-poste etinye timoto tabo tilimele, labanye bathi bafuna kutithenga batotilungisela la. Ingabe vele mhlambe kulabo labafuna kwenta kanjalo bayakhona yini vele? I think yes, because if you are bringing in goods into the country, you are allowed to bring goods into the country. A motor vehicle would be one. You would follow exactly the same process in terms of ukuthi nayifika le moto yakho ifike inalawo ma-dents noma mhlawumbe ilimele, you need to actually declare it as it is at the time, and so that at the end of the day you will be paying duties based on the value of the motor vehicle as you bring it into the country. Some people will make a mistake, ukhandza ukuthi uyibonile le moto nakayibona the first time wherever, let's say in England, as you make an example, and then what decide ukuthi utayilungisa khona le, ayilethe seyikahle, afike kithi athi, "But niyayibona le moto ngayithenga, nangiyithenga ku-auction vele beyilimele, but ngayilungisa." But when we're talking about value of an item, we are talking about the value of the item when it arrives into the country. Usuke sowuyilungisile, so the value has obviously changed because sowuyilungisile ibonnet, of which you added value back into the motor vehicle. Kube boyilethe lele limele, the value would be completely different, will probably be lower. Then you will utabe suyilungisa la kaNgwane and you will pay taxes yekuyilungisa in the country. Alright, so sho ukuthi ne-proof of payment nayo ibalulekile ukuthi umuntu agcine ama-receipts ukuthi uyithenge ngamalini kahle kahle. That's very critical because that's where we will know how much you actually paid. Actually, when you are making the payment, because for an import vehicle it's easier ngokuthi utawubhadala lena and you will give the proof of payment ukuthi vele nayi imali that I transferred from my account to the account of the person selling it to me wherever. Okay, ngosikogcina, your contact details, baxhumana nani kanjani? Oh, thank you very much. Our contact details, our number, contact center is 2406 4050. Our WhatsApp number is 7606 3735. And we do hope that we can continue with this topic next week, Next week, yeah. where we will get into a bit more detail on the other issues. Alright, thanks so much, Nkosi. Sibonga kakhulu isikhathi sakho lo mhla ekuseni, mbukeli. So tivele ukuthi ingabe umthelo uhamba kanjani uma ufuna ukuthenga imoto outside the SADC region noma ke SACU region. Sidabe sinaye futhi again Vusi next week sichubeke ngayo le topic lena. Kepha ke kuva kabanti, you can also contact them on their WhatsApp number 7606 3735. 3735. Yes, let's take a break. Sidabe sichubeke nehlelo. 2023 International Trade Fair. Eswatini TV brings you a trade fair promotion and a double celebration package. 5-minute live interview on location for only 4,600 emalangeni. A live Kusile Breakfast Show interview on location for as low as 3,450 emalangeni. 30 seconds complimentary message for only 12,638 emalangeni 50 cents. 30 seconds commercial advert with a minimum of 20 slots, corporate for only 659 emalangeni 15 cents. Small medium enterprise for only 332 emalangeni 72 cents. Promotion ends on the 30th of September 2023. This weekend Eswatini, your official weekend party starter. Tune in for the best of entertainment. We're bringing you the hottest music videos and live studio interviews with your favorite celebrities. We're giving you a front row seat to the latest fashion trends as well as your weekend gig guide. Join us live on social media and call in to send your shout outs. Be sure to catch our movie segment where we review and give updates on all latest movies. Catch This Weekend Eswatini every Friday at 5:30 p.m. live on Eswatini TV. Alright, welcome back. As mentioned earlier, ukuthi sidabe sikhulumisana noMahlubi Matiwane wenkampani yaka-Water. My colleagues Fiso Nxumalo is already down at the trade fair eMavuso kaManzini lapho bakhona khona. Dokumele sibhekile ukuthi nomhla kucala yona i-trade fair. Sifiso sikuvusele. Good morning and how are you? Lungelele Kunjalo, a very good morning to you and everyone lonaye lapho studio. We are indeed at the Manzini Trade Center where the Manzini Trade Fair, in fact the Eswatini International Trade Fair, makes its return for the first time after a 3-year break due to the COVID-19 outbreak. We are, as you can tell by my background, at the Eswatini Water Services Corporation store, which is positioned at the main pavilion lana at Trade Center. We do want to send profound apologies for the background noise. People are still setting up their stalls, Lana, as the main day starts today. It will be going on for the next 10 days until the 10th. But si lana nje ka Water Services Corporation stall, sitawubuka kabanti ngecampaign yabo lababukeke kuyicala noma kuyi-introduce kithi njengama customers ku trade fair yalonyaka. But to tell us more about that campaign, we do have Nomahlubi Matiwane joining us this morning. Very good morning, Nomahlubi. Kunjani vele? Morning, sicela kuvusela ikakhulukati ema-customer enkampani yemali, and we want to say happy spring day. Yeah. Water makes it possible, I believe, is what you have dubbed your campaign. Nesolo ngagcina ngaphuma edelezini. Kusichazela kabani nje ngayo le campaign ukuthi vele what do you promise us ngale campaign lena? Solo sithi iphuma edelezini. Kodwa lesizama kukusho is to just advise our customers or discuss with our customers to say what exactly are you paying for when you pay for water. So we are trying to underscore the value of water to say EWSC doesn't sell H2O. We're not selling a product, but we are selling a service. We are selling you that hot cup of coffee when you wake up in the morning. We are selling you the hot shower before you come to work. We are selling you the convenience of being able to prepare your family dinner at the end of the day. So that's what we are saying. We're saying water makes all these everyday experiences possible. And we've made it... we've tried to ensure that our customers are able to conveniently pay for this particular service, for this value, from the convenience of their homes through, for example, our EWSC app and also other platforms where we've partnered with other service providers to ensure that our customers pay for the service from the convenience of their homes. Quite a lovely stall. I do have the privilege of seeing everything, the setup. I wish we could go around, sibuke yonke, but you know, ngibonile ukuthi you do have a setup lapho khona kubuya ngathi kutawuhlala abantu khona. There's another setup, you do have a TV screen. You also do have the graphic showing the app. You know, I think it does sell the idea nokuthi nje uyati lokho ukuthi utawusitakala ngani lana. Tell us more about all these different positions la kulama stores ukuthi what are you offering to the people that come to the trade fair? Okay, we were encouraging our customers to make sure that they do come to the trade fair. One, we know that we have customers that have queries that they would like to have sidile nawo sisesela at the trade fair. So the first and most important one, we are saying that if you have a long outstanding debt, in the next 10 days, make sure you come to the trade fair so that we sit down and discuss and see how you can settle your bill over a period where the two of us will sign an agreement that says, you know, I can only afford so much. And then we get to a point where we are in an agreement to say, how does this particular long outstanding debt get settled? We are also going to be appreciating our customers that always pay us on time and have actually accumulated credit. Today on Spring Day, that's actually the activation that we are having. We've invited our customers with credit on their accounts. They'll be with us here. And we'll be giving out gifts. But also, if you settle your bill at the trade fair, you stand to win quite a number of gifts that we have. But we will also be having a customer service table. So for customers that would want to report certain pipe bursts, pipe leaks, or any service-related query, we have our customer service officers here. And if you want to pay, you will also be able to settle your bill at the trade fair. So it's really essentially a one-stop shop that we are going to be having at the trade fair. And today, our managing director is officially launching a Water Makes It Possible campaign under Phumedelezini. So there'll be a video that will be streaming on the screens that you are seeing here. It's also available on our social media platforms. We've also placed it on Eswatini television, so customers should look out for that so that they get the essence of this campaign and this message that we will be driving in the next 10 days. So don't miss out. Make sure you're at the trade fair at the Eswatini Water Services Corporation stand to be able to get all these prices and also be able to interact with us. We are appreciative of this opportunity, and we do want to say congratulations to the Ministry of Commerce. We want to say congratulations to APA. We've missed this experiential platform and we're very excited about it. Quite highlighted how invaluable of a resource water is. Mawubala letintfo nje lesisebentisa ngawo emanti noMahlubi. Utsintsa ke indzaba yekubhadala emanti ukuthi you will incentivize your customers that do pay on time. Bantu labafana nami labo, I believe I will be getting a few gifts. I do have credit, but just to emphasize the importance of paying water, your bill on time. Please do that. I think thank you for that question because it's very important. We are saying pay your water bill, but not only that, but pay it on time. Because when you do that, the first thing that you are doing for us is you are ensuring that we are able to take water to underserved communities, because it is through these resources that we are able to expand our network to all the areas which currently do not have piped water. But you are also helping us in terms of water conservation, because it is these resources where we're able to have realistic turnaround times in dealing with pipe bursts, pipe leaks. We use the same resources. So when you pay your bill and pay it on time, you are ensuring that the corporation has the resources, one, to deal with service issues, but to also expand its network to underserved communities. Nomahlubi Matiwane, Human Resources and Customer Experiences Manager, just highlighting the importance of paying your water as well as, other things. But most importantly for me, the incentives that you will get if you pay your water bill on time. Water lana kule stall sabo Trade Fair for the next 10 days, starting from today. Of course, we do encourage you to come and come in numbers. But let's cut sanyalo, we've run out of time, unfortunately. Kubalaya Trade Fair, but you are encouraged. Kutsi utelana. We will go back to the studio very shortly. Lungelele, to you. All right, thanks so much Sifiso Simakhulu nje le information asiniketa yona Nomahlubi. I think lokubalulekile nje lakushida indzaba ukuthi uma ngabe vele solo nesikweleti lesikhulu bayakwamukela kulesi khathi lesi batabe base trade fair khona, uhambe uyohlalisana nabo phansi niyosayinisa leso sivumelwano sokusho ukuthi le water bill utayibhadala kanjani. Bayatholakala ke khona e trade fair kusukela namuhla kude iyovalwa mhla ka-10. Let's take a break, nasibuya sithathe traffic update. Do you remember the spinning thing? This is us. This picture represents what we did. We were there when coronavirus wreaked havoc in our population. Together with other stakeholders, we formed the first line, controlling the spread of the unknown and unseen enemy of the people. Anxious ourselves, we collected dead bodies countrywide, at the time when no one wanted to come near dead bodies of loved ones. We did care for our fellow citizens. Thank you, the people of Eswatini and teams of first responders. 5 minutes before 7, asibuke isimo somgwaco nomhla ekuseni na Sergeant Gule asivusele emakwabane kuhambeka kanjani emigwacweni. Angikuvusele Thombeni, ngivusele umbukeli welihlelo. Sivuka namuhla kunemoya etindaweni letiphakeme, kanjalo-ke futhi umthamo wetimoto lo uyabonakala uyaphakama sibili emgwacweni. Lelilandela labo labahamba ngetinyawo kugcizelela nje bekunene kutsi asichubeke sishayele ngalokukhulu kucophelela, wente siciniseko sekuthi la ukhona khona tindzaba tekuphepha utibeka embili ngaso sonke isikhathi. Kufaka ekhatsi-ke lona-ke litubane, kutsi litubane lesihamba ngalo emgwacweni akube litubane leliphakanyisiwe lelisemthethweni, leliyawele ukuthi uyakhona kulawula imoto yakho nalapho kuvela simo ungakasigazi khona. Lekokuthi-ke emalangeni lamahle kuphela nakube usibona simo singavumi, usabese uyachubeka ubona lokho ukuthi kuphakanyiswe litubane lelingaka, shayela ngaso simo lesikhona emgwacweni, siyakubambisa ukuthi nawe ufinyelele endzaweni yakho kuleyo lephilile. Kanti-ke emadolobheni ethu embabane tibane letilapha eceleni kwasesibhedlela solo atisebenzi, kanjalo netibane letilapha e-Total Gardens nawuqhamuka eBuildings awube kunene siyacela lapho vele sinakisise kakhulu, atibonakali mbamba mbamba. Wena kokuthi ucabanga ukuthi tifile tonke letibane, kanti kuletinye inhlangothi tiyasebenza. Ngakho-ke siyacela nje lokuthi asizame lokubuka naba lesibukene nabo, sibuke nasebahamba, bese sesiyakhona-ke ukuthathisa kusembala singawusebenzisa leyo mgwaqo loyo. Lapha endasi eLuyengo lapha kaBhamsakhe solo imbali, libutho lembali likhona emgwaqweni lapho. Siyacela nje ukuthi bashayeli bashayele ngalokukhulu ukucophelela, kwatise-ke ukuthi nemaphoyisa akhona kutowenta siciniseko sekuthi lo msebenzi uhamba kahle, uba yimpumelelo, uba nguloyo futhi lophephile. Nakhona lapha endasi emafutheni lapha eMpesi Farm nawubheka khona eLuve emgwaqweni wethu osuka lapha emafutheni, nakhona bekunene siyakhuthaza lokho ukuthi litubane lethu asilehlise sisasondzela-ke kuleyo ngcingwana leyo. Kanti-ke lokunye lesingakuphawula namhla, siyawukhumbula kokuthi libutho litawujika libuye emuva ekalobamba. Siyacela-ke sisakhona sisawusebenzisa umgwaqo, kutaba khona kulawulwa kwako kuhamba kwazo timotolo. Bekunene siyacela sasichubeke sibambisane kulolo hlangothi lolo, siniketane wona-ke emathuba njengoba amaphoyisa asabe asicondzisa-ke kuleyo ngcingwana leyo. Lapha etulu-ke nawusuka esicunusa ubheka kubheke ku-MR4, lo mgwaco loyo solo uyakhiwa, kunetincola-ke letinkulu lapho, kanjalo nalapha enhlangano solo-ke iyalungiswa imigwaco yethu. Bekunene asichubeke sishayele ngalokukhulu ukucophelela. Sicala yona-ke impelasonto inemisebenzi eminingi evene lephuthelako. Siyakhuthaza lokho ukuthi asichubeke emalangeni lamahle, sinakane, silandzele timpawu temgwaco. Lapha esibokodo siyakhumbula nje ukuthi kunetidududu kuyona le mpelasonto letiyabe tingena ekhaya eSwatini. Asibanake kakhulu, wena siciniseko sokuthi isinqumo losithathako usachuba yona imotoro, ikakhulukati kushintsha wona-ke emalayeni, uyadenetisa, wena siciniseko sokuthi overtake endzaweni lekahle nalephephile naletawumenta nalomunye aphephe asawusebenzisa-ke wona umgwaco. Kanjalo-ke lokunye hlangothi esingakuveta ukuthi nakhona lapha emavuso namhla umsebenzi uyacala nawusebenzisa umgwaco losuka lapha e-Central ubheka lapha eNazarene, lekungumgwaco nakhona lesiwubhekile sitaba nemthamo losedulu wato-ke timotolo. Siyaqhubeka-ke sinake kakhulu lapha egedeni emavuso njengoba kunalabaningi labawela wona umgwaco basebenzisa-ke tona-ke tinyawo. Kungaba ngiloko nje ekuseni, sisiya kube lilanga lelihle konke losebenzisa umgwaco. Sikhumbule ukuthi kuphepha kwakho kuphepha kwami, nasikanye kanye sibambisene siyakhona kunciphisa tona tingoti temgwaco. Siyabonga kakhulu. Simakhulu Magabane kusiniketela yombiko ngu-6:59. Asase likhefu, sibuye netindzaba tesingisi. We at Eswatini Television Authority are committed to observing the Eswatini Communication Commission's Broadcasting Code of Conduct. Under the code, we are committed to broadcast news that is current, free from hate speech, accurate, balanced, and fair. From politics to business, health, agriculture, courts, and global news, we bring you the latest updates as they happen, when they happen. We cover all the sporting codes from the football pitch to the chessboards. This is Eswatini TV News. Namukele, good morning and welcome back to Kusile Breakfast Show. Let's take a look at our English news. Nkosazana Sakiuza has led maidens in cutting the reed and Peace Farm reed site. This follows the commissioning of maidens by His Majesty King Mswati III on Wednesday. Inkosatana Sakhizwe led the cutting of the reed at Mpisi Farm, where maidens set out in a jovial mood to cut the reed. Inkosatana was followed by other princesses. The thousands of maidens invaded the reed site and proceeded to cut the reed. Hey! Lalela Mbali. Ingwenyama iniphana ngemandi. Bese seningageqa. Bathe! The expectation from their majesties is that maidens should fetch quality reed. They did not break that tradition as they managed to fetch impressive reed bangles. Inkosatana Sakhizwe reflected on the reed cutting activity and further invited the nation to the main day of the reed dance ceremony at Ludzidzini Royal Residence. Kusasa sitawushuca sibuyele siye esigodlweni eLudzidzini siyowubika enkosini ukuthi sesibuye nawo umhlanga emva kwaloko langa lekuphumula emva kwaloko-ke bese-ke sesiyagidza silahle umhlanga on the 3rd ebese-ke emva kwaloko kuba nale main day ngale holide sigidze phindze bese emva kwaloko imbali itawuchubeka iye kudiphethe on the 6th of September. Yes. Ngokugcina ngosibonga thini nje kumema sive ngelanga lelikhulu lemkhosi ukuthi siphelele khona eLudzidzini sivile ukuthi indaba nendaba ebukwako nkosi. Tabe kukuhle kakhulu longa lo tawugeja loku tabe atigejele yena ngoba utawuva buhlungu kepha angasithola ku TV kepha vele nakafuna kubona kona mbamba akete lesigodlweni eLudzidzini atawukhona lokubona vele ukuthi hawu siphethe wona lo mhlanga netimfombi netiphume nje hawu siphelele. On the news, I'm Sandile Makhanya reporting from PC Farm. The Minister of Information, Communications and Technology, Her Royal Highness Princess Khanyiso, says innovation in science is key to the country's economic development. The minister was speaking during an honorary ceremony for 3 transformational leaders. The Minister of Information, Communications and Technology says the role of science and technology is to lead national development and to support socio-economic needs. The Minister of ICT, Her Royal Highness Princess Khanyiso, has honored Nozizwe Mlela Zulu, Mvilawempi Dlamini, and Dr. Stanley Maphosa as transformational leaders. These leaders are now associate members of the Kingdom of Eswatini's Academy of Sciences, KIAS. Congratulations to Queen Nozizwe Mlela Zulu. And congratulations again goes to Mr. Mvilawempi Dlamini. Dr. Stanley Maphosa, you are ambassadors of the Academy and the National System of Innovation in Eswatini. The recipients made their remarks with Mvilawempi Dlamini, represented by Tulani Fagutse. Science and technology is very important for us, our lives as a whole. And if I say our lives, it's all the way from birth, school, all the way to the university, tertiary, and even in the workplace, our industries. His passion for youth participation in the activities and the work of the Commission, and he's demonstrated that in many aspects. I thrive in seeing young people participate in some of these areas. Secondly, I thrive to see women participating in some of these areas. The minister also implored the rewarded members to contribute towards the country's economic development. Reporting for Eswatini TV News, I'm Samkal Suekoza with Sikhumbuzo Dlamini Babane. Let's look at news making headlines internationally. More than 70 people were killed overnight when a fire raged through a rundown five-story Johannesburg apartment block, one of the worst such disasters in a city where poverty, household fires and homelessness are widespread. Anxious residents look on at what used to be their home as emergency services recover bodies after a nighttime blaze tore through this building in central Johannesburg. Rescue officials confirmed the fire had been extinguished, but the cause remains unclear. At this stage, we don't know what might be the cause of the fire incident. There might be two options here. It might be illegal connection, or it might be other heating devices which they are using, because we are told that at the time when the fire started, they didn't have electricity. Beginning overnight, the fire ripped through 5 stories, spreading rapidly from floor to floor. The building was known as a hijacked building, an abandoned structure housing informal settlements of people, and is located in a deprived area in what used to be the business district. According to the provincial government, the tragedy represents a deeper issue that requires stronger solutions. This for us demonstrates a chronic problem of housing in our province. As we've previously said, that there's at least 1.2 million people who need housing. We need to have an intergovernmental, comprehensive, integrated approach of dealing with this. In the city centre, illegal occupation of disused buildings is rife, with many said to be controlled by criminal syndicates. Though it's South Africa's largest metropolis, Johannesburg is one of the world's most unequally distributed cities, grappling with poverty, unemployment, and a housing crisis. Following the military takeover in Gabon, the junta announced they have detained President Ali Bongo and placed him and his family under house arrest. Bongo's son and close advisor Noureddin Bongo Valentin, his chief of staff Ian Christian Ngolu, as well as his deputy, two other presidential advisors and the two top officials in the ruling Gabonese Democratic Party have been arrested. Les personnes. The following individuals have been arrested, particularly for high treason against the state institutions. They are Nourdine Bongo Valentin, Jan Ghislaine Ngulu, Jesse Ella Ekoga. They are some within President Ali Bongo Ondimba's inner circle facing serious accusations. Among the charges, treason, embezzlement, forgery, drug trafficking, and active corruption. Firstly, Noureddin Bongo Valentin, the eldest son and so-called heir of the Bongo dynasty. From 2019 to 2021, he worked as general coordinator for presidential affairs before being dismissed from the post in September 2021. In March 2022, he was appointed strategic advisor to Ali Bongo within the Gabonese Democratic Party 1 year before the presidential elections. At the time, the opposition denounced the planned dynastic succession at the top of state. Next, Yann Ghislain Ngulu, considered to be Noureddin's right-hand man. From 2019 to 2021, he worked in presidential affairs under Bongo Valentin. Since then, he's been appointed as Ali Bongo's chief of staff. And finally, Jesse Ella Ekoga is the son of former Army Chief of Staff Jean-Claude Ella Ekoga and former Communications Director of Sylvia Bongo Ondimba's foundation. In November 2019, he was appointed presidential advisor and then spokesman following the arrest of his predecessor. They were all arrested in the wake of the August 29th coup. According to the putschists, an investigation has been opened against them. General Brice Nguema, named Gabon's new leader following a coup, loyally served the Central African country's former president before turning on his son, ousted leader Ali Bongo, in Wednesday's military takeover. General Brice Oligui Nguema was lifted into the air by a crowd of soldiers. hours after coup leaders announced they'd seized control of Gabon, toppling its president. Nguema has a connection to the Bongo dynasty going back decades. His mother was related to former President Omar Bongo Ondimba, who saw him taken under the wing of a high-ranking general. Trained at the Royal Military Academy in Meknes, Morocco, he became former President Bongo Ondimba's aide. He remained by the late president's side until his death in 2009. He then fell out with Bongo family members and was sent to work abroad. As Gabon's military attaché in Morocco and then Senegal, he spent 10 years in exile. In 2019, he was recalled by the chief of staff, a childhood friend. This fell shortly after an unsuccessful coup attempt earlier that year, in which the Republican Guard was allegedly involved. And after President Ali Bongo suffered a stroke in October 2018, leaving him weakened. In 2020, Nguema became head of the intelligence arm of the Republican Guard, where he's known for bolstering manpower and resources. The family of Gabon's now deposed President Ali Bongo has ruled the country for more than half a century. Ali Bongo came to power in 2009, following in his father's footsteps, who ruled the country for 41 years. Monte Francis has a closer look at the Bongo family's long history in power. True political dynasty, the Bongo family has been in power in Gabon for 55 years. Omar Bongo took office as president in 1967, a post he would hold for more than 4 decades. The country's second president since independence, as head of a single-party system, Omar Bongo consolidated power. He emphasized educating the nation's young, but poverty was widespread, despite Gabon being one of Africa's top producers of oil. While many Gabonese people struggled, Omar Bongo was accused of squandering the nation's wealth for his own benefit and that of his large family, including his 54 children. The Gabonese president was accused of receiving kickbacks worth tens of millions of euros from a French oil company, and under growing public pressure and unrest, he introduced a multi-party system into Gabon's politics in the early 1990s. After Omar Bongo's death, his son Ali Bongo was elected president in 2009, a result that was violently contested in the streets. A year later, French prosecutors would accuse the Bongo family of fraudulently amassing a real estate empire in France and abroad worth at least 85 million euros. La démocratie, c'est difficile. Ali Bongo claimed victory in 2016, a disputed result again, with his rival Jean Ping claiming fraud, losing the election by just 6,000 votes. EU observers said there was a clear anomaly in the vote, and again there was violence in the streets. Several people were killed and hundreds were hurt. 2 years later, Ali Bongo suffered a stroke while visiting Saudi Arabia. Hospitalized in the kingdom for more than a month, he was later transferred to Morocco to recover, and rumors swirled about his health. He finally re-emerged, putting those rumors to rest. Today, as you can see, I am better, and I am planning to see you again soon. Following his stroke, Ali Bongo's bid for re-election in 2023 marked a return to the spotlight and a now unrealized hope to extend his family's political legacy well into the future. We begin our sports roundup with the Young Buffaloes ladies team that have lost their opening fixture of the 2023 COSAFA Women CAF Champions League qualifiers against Costa do Sol from Mozambique by 2-1. The game was played at Sugar Ray Xulu Stadium in Durban, South Africa. We begin our sports roundup with the COSAFA CAF Champions League qualifiers, where Young Buffaloes ladies team that is representing the country in the tournament that is ongoing in South Africa have lost their opening game against Costa do Sol from Mozambique by 2-1. Buffalo's one goal was netted by Tanele Ngampalala after 42 minutes into the game, after Costa do Sol had netted twice prior. Buffaloes are in Group C alongside Mamelodi Sundowns ladies team from South Africa, Olympique de Moroni from Comoros, and Costa do Sol from Mozambique. In other news, Athletic Association of Eswatini believes the Mbabane Half Marathon is slowly becoming one of the biggest events of the association that contribute to the development of the sport in the country. This was revealed by the association's treasurer Bongani Njanjari during the official launch of the Mbabane Half Marathon 4th edition launch at the Mbabane City Council offices in Mbabane. The Athletics Eswatini will even this year provide technical assistance to ensure that the event continues to be of international standards. It suffices to say that we are fully supportive of the event and we will continue to ensure and provide assistance for its success. We call upon all athletics Eswatini clubs, members, and all runners in the country to attend the event in their numbers. Besides the health benefits that are common with running, the event is an opportunity for runners to aid the needed mileage. And in our international news, Saudi Arabian side Al Ittihad are looking to break the bank and buy Egyptian star Mohamed Salah, who plays for Liverpool in England. Al Ittihad are looking to pay £118 million for the 31-year-old. For Eswatini TV Sports, Fabiso Msonera, Mbabane. It's twenty-nine minutes after seven. We've come to the end of our English bulletin. Thank you for staying with us. Let's take a break. We'll be back shortly. Hello everyone and welcome to the show. You know the vibes, it's the beat down. The time is 8 p.m. It's time for you to relax, sit back, relax and enjoy the music videos that I got for you. Moving no direction, like it's a calling. Feel alive in the middle of nowhere. Shake the ground and burn the air. So yeah, yeah. You don't have to hold back for anything or anyone, anyone. Just on this. Are they yours? Ungabukela ke Washa Umkhukhu every Sunday at 3 p.m. Welcome back. Thank you for staying with us. Siyakuvusela nawe losandza kusivulela. It's a beautiful Friday morning. It's the 1st of September. Langa lelikhulu ke leli njengoba i-trade fair yaqala lamuhla until the 10th of September. Nathi ke singumsakazo Eswatini TV sidabe sikanekisile khona eMavuso Trade Center for the duration of the trade fair. Konke nje sekume ngumume kunemukela sive semaswati. I'm joined by Senior Communications and Brand Officer Namcebo Malinga kusichazela nje ukuthi as Eswatini TV yini lesitabe sinilethela yona during the duration of the trade fair. Good morning, Namcebo. Welcome. Thank you so much morning, for joining us this morning. Yeah, all right. So konke sekume ngemumo vele trade fair, or is everything set up? Kuhamba kanjani? We are very excited to be part of this year's trade fair. As you know, it's been 3 years of not having a trade fair in the country due to COVID-19. But we are all excited because that is over. So nyalo, we are just looking at, what, opening the business as it is open for business. So Swazi TV is also going to be playing that part and also going out there to be with ema viewers ethu. It's exciting times for us, and i-theme yalonyaka ye-trade fair is "Endless Opportunities". So we are just going there as well, with that attitude, with, you know what, we want to open ourselves up to the public. And the first way of doing that is actually going to the public and interact with them and just take the broadcasting sector to the people. Broadcasting is very exciting and it's interesting. People watch us, they watch you on TV, and they can't wait to meet you. That's why you probably meet your friends in town and they're excited because, "Oh, there's Lulu, can I take a picture?" So trade fair gives the public such opportunities to also mingle with the personalities. We also have the marketing part of it as well, which is going to be open television or broadcasting. Iyahamba kakhulu, iyabambelana kakhulu with the marketing aspect as well. Ukuthi we are doing, we have adverts, we have an advertising unit. We encourage people to advertise their products, their services, and we encourage people to promote whatever they do, whether you're a small business person or you're a big entity, we are open for you. So this year we are excited. The marketing department nje has a beautiful marketing rate card, especially formulated for this year's trade fair, which means ema rates ethu ehlile. We're making them comfortable ukuthi ke loyo naloyo somabhizinisi akhona kube ne-opportunity ukuthi kumbe akhona kufaka i-product yakhe or i-service on our screens. Yeah, speaking of my products, abo, there's also going to be live KBS interview, just as we saw Nomahlubi Matewan from Water Corporation. Please talk more about that, for companies that would be interested in coming to advertise their companies on the show. Absolutely, very exciting, very exciting. So KBS is one of our best shows at Eswatini TV. So we do have a live broadcast, Lulu, from the trade fair. And KBS, we all know, ukuthi iqala at 6 a.m., iphela nga 8 a.m. So kuyatshengisa le commitment even on our side as an institution, because you know what, we want to make use of these opportunities that the International Trade Fair is giving us as also business and service providers. So yes, we are conducting certain interviews from the trade fair on KBS, which is Kusile Breakfast Show, for those who don't know what the KBS stands for. So bonke abosomabhizinisi siyaba encourage ukuthi come forward. We do have a slot lapho khona uyakhona kungena on KBS from the trade fair. It's an exciting thing to actually explore as well, because normally our interviews are done here in the head office, hospital here in Eswatini TV. But this time around, we've actually expanded it ukuthi ke some of these interviews and marketing opportunities, they're going to be carried out at the trade fair. So today, njengoba nje ushito, abakhona Nomahlubi, who was actually on location at the trade fair this morning. So such interviews and more will be taking place. So not only KBS, we are also going to have ema live broadcast every day between 3 and 5 p.m. Lapho khona solo siyavula lama opportunities abo somabhizinisi ukuthi they must come on board and have those live interviews. So nanyalo, it's not late. We encourage the public ukuthi please do come, either nita e-Hospital Hill nitotfola more information ukuthi ke how can you be on KBS as or during the live production lecala nga-3 iphele ngalo 5 p.m. So it's very simple for us. We just want to encourage people to call us on 2 4 and 24, it's the number lapho, it's 24119600, bacele ukukhuluma nabaka marketing and they will be there to help them with whatever information that they will need. But nje siyasho ukuthi it's endless opportunities, siyabacela ukuthi bafike. Kunengi lolu lesitobe sikwenta besides marketing. For us it's also important for our TV personalities. Uyati ukuthi sinetinhlelo la eSwatini TV, njengoba nje besibuka nje nanyalo before sicale, kunawasho umkhukhu konabo this weekend eSwatini, kuningi tinhlelo esitakhako lekhaya. So baningi, siyati ukuthi emakhaya njengoba basibukela nanyalo bayafisa ukunibona in person. So nje Maswati siyawa encourage ukuthi do make your way to the trade fair this year. We are going to make sure ukuthi okay, the personalities are there. People like yourself, go there, mingle, interact. We're going to have a photo booth, so we're going to give them that opportunity to take pictures with you, and then they can take them home, tag a friend and post. That's ukuthi ke this year's trade fair out with my favorite personality, which is Lulu. Another important aspect for us as Eswatini TV is a TV license sector. So we're also going to be at the trade fair sikhuluma tona tindzaba taka TV license, ngoba aneke vele nathi kusithi salele emuva. We'd like to encourage the public ukuthi please do come forth at the trade fair. Utayithola i-opportunity yokuthi uyibhadale i-TV license yakho ngo-100 emalangeni lekufanele ukuthi umbhadale kuphela. Siyasicela nje sive ukuthi uma ngabe bowukhashana ubona ukuthi kumbe kuTembabane sekuyadvonsa, come to the trade fair this year, ukhona kuyibhadala i-TV license yakho. It's not only that, we're excited to inform the public because we are actually going to be running a competition at the trade fair, lapho khona abantu mangabe batokhona bakufika ekamanzini babhadale leyo no 150 kufanele bambhadale for i-TV license, they will be automatically entered into kule competition where they stand to win a smart television. Okay, so lastly, Nomcebo, are you going to be giving away Eswatini TV merchandise for CBS Maswati lesitawuvakashela stand saka Eswatini TV? What else can they expect mabafikile ka STVA? Okay, they can expect a lot. We are going to be there. It's endless opportunities, and vele we are open. We're taking the station, the broadcasting, part of what we do to Manzini this year. So yes, we do have a little nice little gift, promotional items that we have that we are going to share with the public. So we encourage them to come through, come with your questions, come with your queries, come with your beautiful messages, just telling us that you love us. We also like to hear such news. So we're definitely going to just share whatever little that we have with the public. So we are going to be there. I'd like the public to be encouraged and to take this opportunity to come down and join us. I think it's going to be a lot of fun while we're pushing the big mandate, which is actually to work. So we do encourage Emaswati ukuthi Eswatini TV, sidobe size trade fair, please do come and join us. All right, thanks so much, Nomcebo. Mbukeli, sowutivele ukuthi sizabe sikhona khona nathi from today until the 10th of September nayivalwa yona i-trade fair. There's plenty of prizes to be won, especially kuwo umcudzelwano noma competition ye-TV license, and also nangabe nemibuto leminingi, as Nomcebo has said ukuthi come through, timphendvulo takhona utawutitfola. Let's take a break. Nasibuya sibe na Fabrice Msonera. 2023 International Trade Fair. Eswatini TV brings you a trade fair promotion and a double celebration package. 5-minute live interview on location for only 4,600 emalangeni. A live Kusile breakfast show interview on location for as low as 3,450 emalangeni. 30 seconds complimentary message for only 12,638 emalangeni 50 cents. 30 seconds commercial advert with a minimum of 20 slots, corporate for only 659 emalangeni 15 cents. Small medium enterprise for only 332 emalangeni 72 cents. Promotion ends on the 30th of September 2023. What do you think the best part of traveling is? Is it the food, or is it the conversation, or is it the sights and sound? If you're ready to explore, we are ready to show you the best way how. We'll give you access to the best luxury getaway sites in the Kingdom of Eswatini, and of course show you vacation sites that suit your budget, because you do not need a lot of money to actually have a great time. Join us on the next adventure on Buhle Bethu, only on Eswatini TV. Eswatini lifestyle is all about inspiration, drive and swag. Eswatini Lifestyle is informative and fun while covering all aspects of life, be it people, places, and trends in the kingdom of Eswatini. We got you covered. The focus is on the quality of life. Eswatini Lifestyle will spark your interest. Catch Eswatini Lifestyle every Friday at 7:30 p.m. on Eswatini TV, Sibuko Semaswati. Let me tell you about my crush. Ngenzane inhlitiyo yami embi kwakho njengedance. Nkondlo yesiSwati. It is 3 in the afternoon. We are back in the living. For men are so kind towards creation more than they even were to their own creator. I am the greatest of this generation. They'll be calling me the girl who made poetry look cool, yo. Cool. This weekend Eswatini, your official weekend party starter. Tune in for the best of entertainment. We're bringing you the hottest music videos and live studio interviews with your favorite celebrities. We're giving you a front row seat to the latest fashion trends as well as your weekend gig guide. Join us live on social media and call in to send your shout outs. Be sure to catch our movie segment where we review and give updates on all latest movies. Catch This Weekend Eswatini every Friday at 5:30 p.m. live on Eswatini TV. All right, 15 minutes before 8 this Friday morning. The topic of conversation today is indeed the Eswatini International Trade Fair, which starts today after a 3-year break. It's actually making its return since kwabane COVID-19. Everyone's excited about it, but football fans are also excited about it. You will remember that yesterday sibenabo baka PLE labasichazele briefly nge PLE, I mean nge Eswatini Trade Fair tournament lebitwa ke ngeyesuka eshowini. But we do have Fabrice Msonera joining us this morning. Kukhulumisa Donato Imidlalo. Very good morning to you, Fabrice. Yesuka eshowini starts on the 3rd of September. Everything else starts today. Go Trade Fair. How much is the excitement? I know that yesterday you spoke to a couple of fans around the country, just hearing about, you know, the excitement, because this, of course, leads into the upcoming season of yona PLE. So talking about excitement, you'll have to go down to 2013 when the tournament was last hosted, and then you have to understand 10 years since this tournament. My biggest question was, introducing the Trade Fair Cup this year, is it a way for Premier League to say to the fans, just hold on, the league is coming next week or a couple of weeks ahead? No. But is it a way of saying teams, get ready, there could be a tougher season? No. Is it a way of asking to the fans to say, you promised more knockout tournaments. Now we have Momo Cap, we've got the likes of Bobo Bible Society and Inaugural Hospice at Home. No, this is the trade fair back at its best. And I think one of the biggest elements to highlight in this, special, tournament is that the sponsor itself is the Premier League of Eswatini, which means they had to dig in their coffers. I asked about the misconception that was there a couple of weeks, there were information, no Trade Fair Cup, now Trade Fair Cup is back. And then Premier League said, we never said there's no Trade Fair Cup. Yeah. We said there's no Trade Fair Cup sponsors. Yeah. So the word sponsors is very key. And then they are back now with the trophy. It's now 1 million on the table. The champions walk away with over 300,000. You also have to go down with the number 2, getting also something. So it's a brilliant tournament coming, starting on Sunday. We've got a triple header, should I say. So you've got a game that starts at 3, a game that starts at 5, and a game that starts at 6:30 going to 7. And you have to remember that this is a long weekend. So if you have got games on Sunday and they've got games on Monday when it's a holiday, then you also have the quarterfinals at some point on Thursday leading to the weekend. It's going to be quite exciting. I'm looking at some of the games like Yomonini Pirates against Manzini Wanderers on Sunday, 6:30 in the evening. And then the question is, our first question asked, Can people really watch this game up to 8:30 leading to 9 o'clock? Then I remember it's a holiday, so it's going to be a very, very packed, facility, the way the games will be played. But I think one of the things also I wanted to find out is there were also other misconceptions to say this is maybe a way of saying we might not have a league anytime soon. Premier League says we're still on the table, we're still just discussing the final logistics with the Premier League, I mean with the title sponsor MTN. There is assurance that come next month the league is going to start. But we're excited about this tournament. The defending champions, Real Leopard, also are in the tournament. When last the tournament was hosted, Leopard, I think, were the defending champion, were the champions in 2013. I was in my early days as a journalist, Lakaya Eswatini TV. So, yeah, it's back. And I think another question that I had is that siyathi now so uyeshowini isifiso kungena kumahala, but wangena ekhathi enkundleni uyokubukela ibhola uyabhadala. It's a question mark. Yeah. I left home thinking good thing yeshowini after doing what I'm doing. There is a fee. There is a small fee. There is a small fee. But then also there's that aspect to say Premier League of Eswatini is headed by a board of directors. Yeah. Those board of directors are the ones who put together the 1 million. So they should expect some small sort of revenue to what they put on the table, which is understandable. And I think that's where maybe we have to clear the There is a small fee of around 60 emalangeni. I could be mistaken though, but I think it's the same amount, it's around 60,000, which is fair. Which is fair because we've got people coming from Shiselweni. Rangers is playing, Sings in Hospes is playing. We were talking to our colleague, Tandem Mdluli yesterday during the sports show to say, they can't get enough of how they're excited to watch these games. They want to go and watch their teams. And then if you have people from Shiselweni coming all the way to come and watch the games, they have to come prepared to say, you know what, we need to pay because normally, under the normal circumstances, now I'm going to show in Umahara. So they need to get all this information. So it's going to be exciting, and I think I'm excited. For us, now it's a long weekend. In the sports fraternity, it starts today. We're not sleeping until Mhlaga 10. It's going to be quite exciting. Is slowly becoming the region with the most supportive supporters. Yeah. No pun intended there. We've seen it with how they are supporting Nsingizini Hotspurs on the other platform where they have to vote. That's a really supportive region. Fabrice, I want us to come back to the Premier Soccer League in South Africa. Quite an interesting week when we look at the historically big teams in South Africa, in Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, and Mamelodi Sundowns, all clinching 2-0 wins during the course of the week. Yeah. For me, as an Orlando Pirates fan, beating Cape Town City really felt good. And I was hoping that Kaizer Chiefs would lose to Stellenbosch. But luckily for them, Stellenbosch got a red card. Mamelodi Sundowns winning that game against Polokwane City, even after getting a red card. Which game for you was the most exciting? I think the game for me, maybe I would say, they were clinical. Chiefs against Stellenbosch. They were quite clinical. Now, the performance on the day. Yes, Pirates also against Cape Town, you also said it was a good game. But these are some of the results I would say I was expecting. Yeah, but as Titus getting that red card on the 55th minute, you don't think gave Kaizer Chiefs an edge? No, you won't really say that they gave them an edge because from the starting of the game, you could see that they had an upper hand. And you have to accept the aspect that Chiefs were away. So playing that aspect of knowing that you're away, it also played a very critical role in their performance. But I think it's the early days of the season, like I said. Yeah. I think we can start judging the teams. Talk about January. Because now results are coming in their numbers. You would say, things are happening. Those are the things. So these are some of the results. And look at the table. Like I said, Sundowns is still leading. Cruising, Chiefs now they have moved up to 5th position. Pirates are 4th. SuperSport are 3rd. Golden Arrows, also are there. Bafana Bes'thende. I think this is what you want, the competition to be what it is today. And I think only 6 games played in the season because they remember they have got also the knockout tournament, the MTN 8. So they are multitasking. You play the league, and the other side there is also the MTN 8. And now waphela MTN 8 sekutawuta iTelecom. Waphela Telecom sekutawuta iNedbank kiyona. So all those tournaments, you play them alongside also playing the league. That's what I'm saying. This is the game of the weekend. Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, top 8. And I think... Fabrice, before we move forward, Mamelodi Sundowns, the only team, by the way, that hasn't lost or experienced a draw this season. I think I was expecting that. I was expecting that these guys, they will walk away with the trophy again. Like I said, are we expecting them to get at least a draw? A draw, but it's still no. This is a knockout tournament. So I think top 8. It's the 8 teams in the MTN 8. So I'm expecting this result. So I'm not surprised. So you're asking yourself, why do we have the fixture twice? So the level where they're at now, they play home and away. So this first game is tomorrow at 3 o'clock at the FNB Stadium. Chiefs against Mamelodi Sundowns, top 8. Yeah. So and then the second round is on the 23rd of September. As it stands, you do project Mamelodi Sundowns to win it all. Yeah. Just as it stands from what we've seen in the league and, of course, leading up to the league. Look at the guns that are there. It's Chiefs, it's Pirates, it's Sundowns. But we wonder, fifth and fourth position, yeah. Not so bad. Yeah, not so bad. But remember that here now, we're in the semi-final stages of the tournament. Yeah. So that's why we have got 4 teams, so semi-finals. Right. So we have 2 teams that have to reach the final. So we're likely to have Sundowns and Pirates in the finals of the MTN 8. Yeah, yeah. Fabrice, we're going to watch the English Premier League again this weekend after a break this week. Players have been resting, but there's an exciting conversation around Mohamed Salah. Just quickly before we get into the fixtures for this coming weekend, do we see Salah going to Saudi Arabia? Of course, we have heard that he has agreed on personal terms to leave, but Liverpool hasn't really said anything that is official. Okay, first of all, the transfer window in England and in Europe, actually, it closes today. If it hasn't closed, 1st of September, it closes today. Yeah. So we might have the last deals being signed at the moment. If you talk about surprises, this is the day when you get to see surprises. But remember, in Saudi Arabia, they are 2 weeks away from the closure of that transfer window, which means they're closing on the 20th of September. Right. So there's still an open window for them. Now, why do we see Salah leaving? He's only 31 years old. He has negotiated a new transfer, new wages. He wanted 400. They gave him 320. Liverpool, that's a question mark. He feels like he doesn't have that much power. And I think Salah, prior to the season, he had that thinking that he's probably that type of player, Swisso, who might have an interest to say, if you want me to stay, like you're Kylian Mbappe and everyone, if you want me to stay, sign this type of players. He thought he had that influence in the dressing room. But the way Klopp has been operating, he said that I'm rejuvenating the team. I want the team now to change because the last players who won the league in 2019 and the Champions League who are still in the team, it's him, it's a goalkeeper, you know, it's Trent Arnold and the left back and the captain. So they've got only 4 players to 5 players who are left from the team that won the league and the Champions League. So for me, if he has agreed at terms where they want to pay 120 million pounds, and then another thing that is of interest for him, they're going to make him the second highest player in the world within the Southern Arabian area and in the world, because now we're talking about Neymar, who is the most. If they're going to make him the second, they are provided jets, they are provided what he's supposed to do. And then he's a Muslim, and then they have got that aspect to say, every moment you walk into the church, and there is a huge number, there is some sense will be putting in your account. And then you've got the family, because Sadio Mane said the same thing to say, when you want to leave and go to Saudi Arabia, you've got the family say, just go, this is where you belong, because the culture, the family, sense of community, what you eat, how you relate to people, this is the discipline, this is so where we are anticipating Mo Salah to go to Saudi Arabia. We could see him going, because he's looking at also the situation to say, I've won everything with Liverpool. And he's joining N'Golo Kante and Benzema, I believe. It's going to be quite a force of a team. And Fabinho, they play together in Liverpool. So he's looking at, I'm 31, come next year, these guys won't give me the money they are offering now. And Liverpool, from the look of things, what if they don't compete successfully? They're not in the Champions League. Liverpool needs the money just as much as they're not in the Champions League. I'm a top player. I want to play Champions League. I'm not in the Champions League. I'm looking at the aspect of, say, maybe the only big thing that I have to play for is just the Premiership. So why not? Let me think about the move. Let's look at Salah leave Liverpool. But the most exciting game in the English Premier League this season by far, Arsenal versus Manchester United on Sunday. Arsenal sitting on the 5th position and Manchester United on the 8th position. But very interesting, last head-to-head record, Manchester United has 3 wins and Arsenal only has 2. But when we look at the current probability, Arsenal is sitting at around 55% and Manchester United 22%. I'll tell you the most weird thing that has happened about this fixture. Whenever these two teams play, when Arsenal play Manchester United, The most team. I want you to pay attention to what I'm about to say, because I know a lot of Arsenal fans are watching and a lot of Manchester United supporters are watching. We have even the team that is off form on the day. I want to repeat this. Can all the Manchester United and Arsenal fans hear me? When these two teams, the team that is off form most of the time is the team that wins the game. You ask yourself how. Which team is off form currently? Manchester is off form and they have got more injuries than Arsenal. So they might be a surprise. I'm not saying I want Manchester to win, but you look at the injuries they have. They have a problem with Luke Shaw. They have a problem with most of their defenders. You know, so you have to look at all those things put in the mind. Yes, there's a rumor that tonight, if anything changes, they might sign Fiorentina and Morocco, the midfielder from Morocco, Sofyan Amrabat. He's a very good player. I watched him during the World Cup. He's very good. But if Amrabat comes, I don't think he's going to be registered on time for the game. But come on Sunday, this game is going to be an exciting one. Arsenal, they're quite excited. The return of Gabriel Jesus, it's quite interesting. We might see him. Zinchenko might start as well. He's also looking good. And also some couple of information that Nketiah is on form after his call for the English side. Brace, I'll tell you what, I think Arsenal's winning that game. And you're talking about off form. And I think what you're insinuating there is that Manchester United is looking good in terms of winning that game. No pun intended. They're looking bad in terms of, you know, their structure right now. But on paper, Arsenal will win the game. On paper, Arsenal will win the game. Okay, but history says Manchester is winning that game. History says Manchester is winning the game. Okay, cool. Just quickly, if we look at this draw right here, is the UEFA. I'm looking at Group B and I'm looking at Group A. For me personally, I think Group A is going to be a very interesting group. No, you haven't seen Group F. Look at Group F. Group F. Group F, Dortmund, Milan, Newcastle by then. I'm afraid we've run out of time, just a few seconds. But Newcastle is playing Brighton this weekend. An interesting game it's going to be, Fabrice. We have to go now. We have to leave. But F, the biggest, the toughest. And Newcastle will surprise people. PSG will go to St. James Park. There will be surprises. You know the fans at Dortmund. You know AC Milan, Giuseppe Meazza. That's a tough group. But welcome back Arsenal in Group B against Sevilla, PSV and Rennes. So it could be also an easy way for Fabrice, we only have a few seconds. I see a lot of excitement that you have for this fixture. Gwelo Muhle, thank you for staying with us on the program today. That's what the International Trade Fair is going. Namuhla nje iyaqala vele sikhona still sa Eswatini TV. Go check it out. From myself, Fabrice, the rest of the Kusile Breakfast Show team, have a great weekend.